Mae'r haul yn disgleirio, y cod yn blaguro a thyfiant yn yr ardd ym mhob cyfeiriad. A heddi, dwi eisiau mynd ati i gynaeafu'r cennin yma yn y gwely fan hyn mwyn creu mwy o le ar gyfer cnydau sydd 'da fi yn y tŷ gwydyr. Y cyfan sydd angen arnoch chi i gwni cennin yw fforch fel hyn. Os gowch y temtasiwn o dynnu nhw fel ach, os wnewch chi na, newn nhw dorri wrth y greiddiau. A falle byddwch chi'n sylweddoli bod 'na smotie bach oren ar y dail yr adeg hon y flwyddyn. Pidwch y becso am hynny, maen nhw'n hollol iawn i fita. Beth yw hynny ond rhwd yr aliwm. Byddwch chi wedi gweld bod fi wedi codi'r cennin bwytadw i gyd, ac ar ôl fan hyn, mae'r rhai sydd wedi dechrau blaguro a mynd i had. Nawr, o'r blaen, byddwn ni'n codi pob un o'r rhain ac yn eu taflu nhw ar y domen gompost. Ond beth dwi wedi dysgu ydy pa mor fanteisiol ydyn nhw i'r gwenyn. Mae'r blodau pinc a phorffor yma llawn paill a neistar. Felly fi'n mynd i godi nhw gyd ac ail-blannu nhw mewn rhan arall o'r ardd, a bydd siew o flodau 'da fi wedyn ym mis Mehefin a Gorffennaf. A'r peth pwysig i gofio wrth blannu yw i gosod nhw gyd gyda'i gilydd mewn un twll mawr ac yna i dyfrio nhw'n dda'n syth ar ôl. Does dim profiad gwech yn y byd na cynhaeafu'ch cynnyrch eich hunan o'r ardd, ond ni nawr yn dod mewn i gyfnod ni'n adnabod fel yr Hungry Gap. A mae hwnna'n golygu dim rhyw lot o lawer yn dod mas o'r ardd yr adeg hon o flwyddyn. Ond mae'r ffocws nawr yn troi at sicrhau bod ni'n tyfu cnydau ar gyfer yr haf. A heddi, wi'n mynd i drawsblannu'r ysgewych yma i mewn i'r trei modiwl yma fan hyn. Neu fel byddwn ni'n gweud yn Dyffryn Aman, y sprouts. Yn gyntaf, mae rhaid ni osod compost i fewn i'r trei modiwl. Cenwch y treis fel hyn, ond pidwch ei gywasgu fel awr, gadewch iddo fod yn ysgan, fel bod y greiddiau yna'n gallu tyfu. Ar ôl hynny, rhowch joch go dda o ddŵr cyn mynd ati i blannu. A dyma ni, wedi gwneud llond y lle o fes ar y ford, ond dyma'r cam fwyaf cyffrous, sef y trawsblannu. A mae gyda fi fan hyn teclynnau bach wi'n defnyddio i drawsblannu. Nawr, fe allwch chi fynd i ganolfan arddio a phrynu dibr fel hyn, ond mae llawn gwech 'da fi defnyddio pethau sydd 'da fi wrth law. Felly, y teclyn wi'n defnyddio ar hyn o bryd yw'r hen sgriwdriver trydanwr yma fan hyn. Felly, cam cyntaf, gyda'ch egin blanhigion fan hyn, mae angen i ryddhau nhw'n ofalus allan o'r trei. Nawr, un tip pwysig, pidwch â citio yn y stem. Os newch chi hynny, mae peryg, newch chi i dorri fe, a wedyn bydd hwnna'n llipa a ddim yn tyfu. Felly, wastod citio yn y ddeilen, ewch gyda'ch teclyn o dan, a cwnwch y gwreiddyn yn ofalus fel hyn. Ac os ydych chi'n citio yn y ddeilen, does dim peryg i chi dorri'r stem. Yna, gyda'r dibr bach, gnewch dwll fel hyn, a rowch e mewn. Nawr, gyda planhigion yn teulu'r bresych, mae'n bwysig plannu nhw'n ddwfwn, fel bod chi'n gymaint o'r stem ag sy'n bosib yn y compost. A wadwch mlaen tan bod chi wedi llenwi'r trei yn gyfan i gyd. Be gewch chi wech na llond y trei o sprouts yn barod i dyfu yn ystod wythnosau nesaf. A chi'n anghofio beth sydd yn y potyn. Gyda fi fan hyn, label wedi ailgylchu o den brawf Covid LFT i mewn i tŷ gwydyr y rhain, a byddwn nhw'n tyfu'n barod i roi yn yr ardd ymhen ychydig wythnosau.